Pulyano ani YouTube channel lo naik tongerong na Hambai maya poro tam ni bang norong na mesti saput khai tongmani bagai Hwnke tini norong bagai seremong Kokthai tubi phakya Hwnke norong Kokthai nya pulyani simi pathak jorak khanai tong Hwnke kisala seremong mana kisala sai mana nei khakrayo phadian ga sung pisilala wei khanai ngala siwan 1 number Baksha borok Hwnke Hamjak Hamjake bekharo nya Hamjago Kokborok nya Hamjago bahai borok rong no Hwnke hanya asundui berkabrok ta khaji tangi Hwnke bonano belakhana Hamjago nung jodi se bono berkap khairke bahai borok rong Hwnke thipana mano Hamjak mao bahai borok rong no yagrok rao susaitok angai thiyu bahai borok no Kokborok angu abono bahai borok rong no hanya asundui berkabrok ta khaji 2 number Jepe kharui hamjanai borokno khe nung bono jesek bar pano handi jesek bar phana kutokdi bono no joli galak tangai Hwnke bongkha nono belakhana Hamjago tai nung sara botongai manya aboni bagai nung bono han pano kutok phano bono no asundui joli galak tangai Hwnke bongkha nono belakhana Hamjago aboni bagai bono no mongsak joli galak 3 number Baksha borok Hwnke Hamjake bekharui Hamjakya time pass Hamjago bahai borok bai nung kisana walai nani sengsake bonung bai tebo walai nani sengsanai afruke bonung bai berkap engnani kokses hasinai tangai Hwnke bongkha nono Hamjakya bongkha nono time pass Hamjago aboni bagai bonono buforo walai nani sengsano hwnei bonono nasing tongo bo Hwnke nung bai sekang walai nani kong mangse sai tong nai tangai Hwnke nung bai kisa walai kha nung bai kisa kokbang kha bonono berkap khanyani bagai khaklayo norok tini ne Kokthai nya pulyani simi pathak jorok khanawai kisala seremong mangkana kisala sai mangkana hnai Hwnke norok tini ne Kokthai nya boma hai wngjakha bomti hai wngjakha comment khai sadi Hwnke norok salburum no ani YouTube channel bai kwrwngwi tongnani muchungkha ani YouTube channel no subscribe khairidi tai video no sajakai tongkha ba kwbang kongno share khaina ta pokdi Hambai